E Shamhna, E Ó Tuathail. E Shamhna, phleas teach, Óla canóna is barín brec. Hataí pápéir, éadaí chlé, spórta sprí a gcuin go léir. Chailleach dána an saol, fanna Oíche stig ó bhéal. E Shamhna, E Ó Tuathail. E Shamhna, phleas teach, Óla canóna is barín brec. Hataí pápéir, éadaí chlé, spórta sprí a gcuin go léir. Chailleach dána an saol, fanna Oíche stig ó bhéal.